Buenos días, buenas tardes mis amigos de mi canal de YouTube. Tenemos hasta la hora una build por 18 kilogramos, expert del sistema. Ahora lo que vamos a averiguar es por qué se le está prendiendo. Vamos a revisar lo que es el actuador y vamos a revisar los componentes del sistema de close. ¿Quién nos dice que está presentando este sonido en esta lavadora? Una build por 18 kilogramos, expert sistema. ¿A qué se ve este sonido? Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, entonces ahora lo que vamos a proceder es a revisar. Primero lo que vamos a revisar esta parte de close, ¿no? Esta parte, este es un clear close. Aquí trae un resorte. Miramos por qué era que está pegando. Y luego vamos a revisar lo que es el actuador. Alguno de los dos debe estar fallando. Entonces vamos a desarmarlo completamente y vamos a hacer las respectivas mediciones y a mirar por qué me está produciendo este sonido. Para ello vamos a zafar la polea y a revisar todo el sistema de engranaje del close y del lavado, ¿no? Aquí ya hemos aflojado la tuerca. Sacamos la correa y ahí ya sacamos. Entonces vamos a revisar si ese resorte acá, que no es el actuador. Este actuador es el que activa, en esta parte activa el lavado y activa el centrifugado. Entonces lo que vamos a mirar es si es este sistema de close que nos está molestando o si es el actuador. Entonces vamos a hacer las respectivas mediciones para darnos cuenta de dónde proviene ese sonido. Bueno, mis queridos amigos, entonces ¿qué vamos a hacer ahora? Lo que vamos a hacer, vamos a saber el actuador. Miren en qué condiciones está el actuador. Y luego sacamos todo el resorte de close para ver si está trabajando bien, para ver cómo está. Ya por ahora pues ahora esto tiene dos tornillos, dos golositos. Prendemos aquí. Este actuador es de 4 pines, ¿no? 2 son de motor y 2 son de switch. Uno le llaman actuador, otro le llaman también aquí sincronizador de motor, ¿no? ¿Cuál es la función que tiene el actuador? El actuador es el que activa el lavado y el que activa el centrifugado, ¿no? Trabaja con 110 voltios. ¿Ya? Hay actuadores que vienen también de 6 pines, este viene de 4 pines. Depende del modelo de la lavadora. Pues aquí zafamos esta. Aquí ya quedo zafando esto. Y ahora procedemos a zafar este resorte de close. Aquí trae un resorte, vamos a abrir un poquitico. Tengo que abrir un poquitico porque a veces no engrana bien. Entonces ahí nos tienen que, para meterlo, bueno, normalmente esta partecita de aquí yo recomiendo engrasarla, ¿no? Esta parte de aquí, este es el que levanta el sistema del engranaje para que centrifugue, ¿sí? Y el sistema de engranaje para que lave, ¿no? Entonces normalmente este pedacito aquí yo acostumbro echarle un poquito de grasa para cuando tenga este movimiento lo hagan a ver. Yo normalmente le hago un mantenimiento preventivo, ¿no? Le echo un poquito de grasa. De grasa por esta partecita de aquí. Sí. Y acá también le echo grasita para que yo nos trabaje bien. Para cuando esté haciendo este movimiento pues lo hago mucho más suave, ¿no?
Y este es el movimiento que le vamos a hacer acá. Entonces acá va a engranar, este que va a engranar aquí, y lo vamos a meter de nuevo así como bien. Y así lo metemos, lo giramos para este lado y le engrana. Bueno, mis queridos amigos, ustedes ven que aquí está un poquito más ancho. Entonces, ¿qué es lo que se va a hacer ahí? Yo quiero explicarles, ¿no? Esta parte que va aquí, perdón, tipo le meto esta acá. Bueno, entonces esta es la función que vamos a hacer, ¿no? Entonces, ¿cómo mete ella? Esta parte que ustedes ven aquí, esta llega y engrana acá. Pero primero tenemos que meter este. ¿Ya? Entonces, luego que metamos, vamos a dar cuenta que esta parte, ahí mire que ya enganchó ahí, devolvemos y enganchamos aquí, y ya queda. Entonces, ¿cuál es la función que va a hacer ella? La función que va a hacer, entonces vean, lo primero que vamos a ver, bueno, ya engrasamos el actuador. Les voy a enseñar más o menos como un croquis más o menos como para que aprendan a ver cómo es. Entonces miren, en esta parte de acá, ustedes pueden ver, llega y engancha acá, ¿cierto? Ya miran que engancha acá. Y luego giran hacia la izquierda, giran a la manecilla del reloj, perdón. Vamos a meterlo por acá, por este lado. Aquí tiene, entonces giran a la manilla del reloj y ella queda enganchado, ¿sí? Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a meterlo de nuevo y esta queda en esta parte de arriba. Entonces lo vamos a meter aquí en esta parte, ya colocamos el resorte y aquí enganchamos, ¿no? Aquí llegamos, enganchamos, giramos a la izquierda para darnos cuenta que nos quedó bien. Entonces tienen que hacer baja, sube. Aquí hace centrifugado, aquí hace lavado, centrifugado, lavado, ¿sí? Perdón, esta acá no nos quedó bien enganchado. Vamos a corregir, vamos a corregir una parte que no nos quedó bien enganchado. Esta de acá tienen que entrar todos los tres, aquí tienen que entrar. Entonces aquí nos tienen que enganchar. Como nos damos cuenta que quedó bien, girar la palanca, pero este me trata de salir, entonces algo está molestando. Ahora sí ya me quedó bien, ¿sí? Mire, aquí lavado, acá centrifugado. Entonces, ¿cuál es la función que hace? Ustedes ven estos dientecitos que hay aquí. Entonces, ¿qué va a hacer ahí? En este momentico, ahí está enganchando. Aquí, para este lado, les voy a explicar bien. Para este lado, engancha para el lavado, ¿ya? Para este lado engancha para el lavado. O sea, el lavado, digámoslo. Y para acá engancha para el centrifugado. Entonces vamos a hacer la prueba de nuevo, ¿sí? Hagamos la prueba de nuevo. Entonces vean, aquí ya está enganchando. Mire que gira para ambos lados, gira la canasta, ¿no? Gira para ambos lados, engancha para el centrifugado. Pues vamos a sacarlo. Y acá queda enganchando para el lavado, ¿ya? Esa es la forma. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Lo que nosotros vamos a hacer es descartar. Como tenemos un sonido que nos está dando, entonces vamos a descartar. Si este actuador no me está enganchando bien, o sea, se me está quedando en la mitad, ¿sí? ¿Cómo lo vamos a probar? Vamos a probarlo dándole corriente, colocándole corriente 110 independientemente allá, y ahí nos damos cuenta si es que nos está enganchando bien, ¿no? ¿Ya? Entonces, aquí vamos a hacer de nuevo la prueba. Vamos a hacer la prueba. Entonces vamos a volver a colocar la polea. ¿Ya? Vamos a colocar, coloquemos también la correa, ¿no? Y colocamos la correa que quede bien ubicada aquí.
ya. Y ahora vamos a colocar el tornillo. Aquí por ejemplo nos quedó para el lado. Y ahorita vamos a colocar el actuador. Aquí le colocamos su respectivo tornillo. Entonces, ¿qué es lo que estamos haciendo, mis queridos amigos de mi canal de YouTube? Lo que estamos haciendo es, primero vamos a descartar, aquí este ya lo dejamos bien, ya sabemos que aquí no nos está molestando. Ahora vamos a probar lo que ya actuado, porque yo les quería enseñar esas dos formas, que muchas veces, bueno, entonces haciendo un pequeño resumen, ustedes saben que el sonido que nos estaba previniendo, ya descartamos aquí, esto yo le llamo normalmente el key del lavado, esta parte, y este es el actuador. La falla está en este, hay que mirar si no le están llegando los 110 voltios respectivos, o si el actuador no está trabajando con los tiempos con los tiempos que debe trabajar. Entonces ya esto lo descartamos, ya quedó bien, ya lo revisamos y todo. Ahora lo que vamos a descartar es el actuador. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos a volver a ensayar, para ver qué es lo que nos está pasando. Bueno, mis queridos amigos, entonces en el segundo video, para que este video no es más largo, vamos a probar que me esté llegando aquí los 110 voltios, y vamos a probar que el actuador me esté trabajando bien. Para el segundo video que vamos a hacer, ya descartamos esta, ahorita vamos a descartar. Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, agradeciéndole por la atención prestada, no olviden suscribirse a mi canal, Jesús Antonio Adarmes Garzón. En el segundo video ya les estaré enseñándole a ver cómo es que vamos a probar si el actuador está en buenas condiciones, está malo, o si no le está llegando los 110 de la tarjeta.